Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 2017 Februari 27 tarík, cómbaror hóbor, Arakan Today. Hóboror surki. UN or torfótti Bormar insáni hókor mamlare hámaha tehkik gora foribó hoiyé Amerikar nomaindaye. Bormar Interior Affairs Minister de náwatar woktór press conference loi ókkodilla óiye hoiyé U Win Htine. MV card luwa fore fán mocbur gorér Rohingyare. Dui decóitta dahait dórat foijjé Bangladecót. Hóboror tofsil. Bormar insáni hókor mamla ókkolore tehkik goríbolla UN insáni hókor kaunsilotti tehkik komicon uggúa kaim gorí za foribó buli Obamar woktór Amerikatti UN insáni hókor kaunsilor nomaindaye hoiyé. Hotá yián Arakanor Rohingyar mamlare Bormar hókumote hál goitté bura torika loi nakamiyab ói baade hoiyé dé. Insáni hókor kaunsilot cúru óiye dé tin háftar mocuwarar mazé Bormar mamla yó behés gora zaibó, zere furafuri tehkik goríbolla hókumor zorurot edde bicí bura torika loi insáni hókor kilaf jurum gorédde mamlar mazé zegar e dabai bicí bári loi fora foribó buli yó nomainda Keith Harper ye hoiyé. Siyasi kúnir cikar óiye dé ukil U Ko Ni edde asamire dóitte zan diya foijjé dé U Ne Win r yador rosomot NLD partir dhoóñr dhoóñr lidar ókkol camil óiye dé endilla Daw Aung San Suu Kyi yó házir ói tokrir goijjé. Tokrirot U Ko Ni ye hoóilde buniyadi ain kanun hoóde ibá decór dhañrar hañddi, kanun uzu óile dhañrar hañddi uzu óibo dé hotá yián Daw Aung San Suu Kyi ye U Ko Ni r tarifot hoiyé. U Ko Ni edde U Ne Win dilla koum dormo forok óile yó dil ek dilla dé yián fura Bormare miras diyé fán óiye, endilla bahádur ókkol decót accíl dé yián fokóror hotá buli yó Daw Aung San Suu Kyi ye hoiyé. Decór bútoror mamlar wozarati goijjé dé hóbori ijlas yián U Khin Yu hókumot goijjíl dé náwata zomanat goijjé dé hóbori ijlas dilla. Añí hoóide iín húno, biccác zaile zo, no zaile nái, bos buli U Khin Yu ye hoóito dé endilla borabor óiye buli NLD r lidar ekzon U Win Htine ye midiyare hoiyé. MV card or age ziyán kanuni toittakat accíl yíanore kanuni mana zaito, dolakat gosái di baade gosái diyé dé yíanor sabut ó kanuni mana zaito. Ehón yíanore mani sára banai MV card loibálla mocbur gora zar. Biddahánar mamla ókkolot MV card, aza goitté MV card, age benkot thiañ zoma goitté, thiañ niyalaite MV card sára oinno card solito dé. E zagat ehón MV card ore zaga diyé. Age thiañ zoma goijjé dé ítara uddúa thiañ niyalaite muckilot fori giyé goi. Ziyánor babotte Mongdor Kemboja benkot elan ó gorí raikké. Thiañ loite toitta card loi loiye niyalai dite MV card lager. Yátti bara nainsafi ar ki tákibo buli thiañ niyalai nofaredde ekzone hóbor diyé. Bangladec edde Bormar cimar ata hañsé dahaiti gorát accíl dé dhai uggúa Bangladec Cañriyar elakat dórat foijjé. Dhai ibá Borocailla Mog ókkol edde Mru koum hudún loi dhai bandí baade mouka talac gorí dahaiti mamlar anjam diyaicce. Dunó decót kúla hala aizai fare dé yíanor faida tuli baade ham cúru goijjé. Yá baadolóti dunó dec ítarar hañjja boinné. Dórat foijjé dé dahait ínotti AK-47 camil, kartuc hodún edde bondukor guli camil bout saman ókkol kobza gorí faijjé. Borabor hoitó sailé Bormar mazé nosóli buli hoóde anctúa koum asé, anctúa ín baade baki koum bekkún nam di nosóli óine no kanuni mani báñgi dé. Borabor gorí hoilé Bormar mazé nosóli buli hoóde anctúa koum asé, anctúa ín baade baki koum bekkún nam di nosóli óine no kanuni mani báñgi dé nái. Ín ó Bormar zobinot abadi óile toi. Bangladecót abadi goijjé dé Rakháin hoóde ín Bormar nosoli koum sinni bordó no. Eriyar iín Bormar nosoli zodi óile Sinat asé dé 5 lakor uore Wa koum Bormar nosoli koum boni zaibogói. Endilla Thailandot asé dé Borma koum honó Bormar nosoli no. 1823or age lóti Bormar címar bútore abad asé dé koum bekkún nosoli buli ain kanune mani raikké, lekin nam dóri fakka gorí boyan goijjé dé nái. Etolla 1823or age Bormat nizor dec mani abad óiye dé Pati hoó dé Myanmar Muslim edde Rohingya Musolman ókkol kanun mozin ar tarik mozin Bormar nosoli dé yián fakka gorí hoi fare. Endilla kanun mozin nosoli óiye dé yiánore Bormar honó kanun, honó parliamente kanuni buzai félaiye dé yó nái. Nosoli Lisu koumore militari daidor ókkole itarar icca mozin niyalai felail, lekin ar moton nosoli koum buli hoi camil goijjé. Nosoli 144guar mazé camil accíl dé Pati Musolman, Rohingya Musolman, Midu Musolman ar Pushu Musolman ókkolore militari daidor ókkole itarar icca mozin nosoli koumottí alok gorí félaiye. Asolot Pushu hoó dé koum ibá oinno gura gura koum ókkol golibar bout age lóti asé dé agor zobanar koum uggúa. Itarare yó Pati edde Rohingya dilla Musolman dé etolla nosoli koumor dayottí alok gorí félaiye. Bormat Musolman óile ekkán dhoóñr hosúri mane dé yián kemme Musolman ókkolor zindigire sailé saf saf gorí dahá za. Itara aijjó lóti Bormar nosoli koum ókkolor camil táki baade yó bottor zindigir guzara gorá forer, mute Musolman dé etolla. Rakhain ektorfa fosón goróiya ókkole nosoli kemme Musolman ókkolore sai suti mara dóra fura diya bazi ókkol goijjé dé iín honó nosoli, honó dimokrasi lidar ókkole inkar gorón, tiya gorónor karwai ókkol no goré. Kemme ókkol Musolman dé etolla nizor decór bútore azadir sáte aza goríbar hók, ain kanun mozin boraborir hók camil, decóttar hók ókkolor xilaf cikar óiye, ziín fura Borma thíyaye andekha gorí táikke. Dhaina dé Koukain koum ókkol asól nosoli 144gua camil no accíl. Itara nosoli bonibar hók asíl, lekin militari daidor ókkolor icca mozin nosoli banaiye dé. Zumi koumore nosoli koum ókkolor bútotti no dé etolla hoi siyasi parti banaibar ijazot no dé. Itarare alok gorí no fari ode ode militarir morzi loi nosoli koumot camil goijjé. Nosoli koum 135 hoó dé yián 1989r age huna no za. Jeneral Saw Maung e martial law loi elan gorí mani félaiye dé. Dec yiánor asól nosoli ókkolore militarir icca mozin camil gorón, bedokol gorón, borti gorón, zindilla mone hoó indilla gorí nosoli hoó dé namore mani raké dé yián hosta mamuli banai félaiye. Bormar dé Rakhain duidaye tale tal milai Bormar tarikot janor dilla zoruri nosoli bonon no bononore fura zindigi icca mozin gorí aiccé. 135 koum hoi nosoli mani raikké dé eriyó ek koum diyan namola gollot nam fura duniyat nái dé endilla koum uddúa bicí asé. Asolot 60 lóti koum asé dé, ziín sensasor woktot uzura uzuri óiye dé yián loi sabit. Rohingya mamela loi dimokrasi hókumotor woktot Rakhain ókkol corminda no óile ar honó ekzon corminda no óibo. Rohingya nái, tarikot nái, 1953ot noiya nam banaiye dé misá nam hoi Doktor Isen Camil Rakhain lidar ókkole gola bánge fán guzuri guzuri leikké dé habos honna vidiyo fail ókkol aijjó torotaza asé. Akérit hári no fari toratori gorí Rohingya hoó dé ibá Rakhain banai félaiye. Ziyán Bangali ókkole Rakhainore Rohingya mataito dé buli tarikor dhoóñr elomdar Doktor Isen edde Doktor Imong e mumor muk fisé rakí no cormai no dhorai kurar fis dhákor dilla galottí hotá ekkán niyalai diyé. Ziyánor vidiyo fail aijjó mojud asé. Rohingya tarik ókkol zafai rakí, sibi dóri rakí no fare fán, boror boror niyala cúru óiyer, misá mati no fari, buddí hárai félai, diya kulot fori, sú háraiya ói, Rohingya hoó dé ibá Rakhainore mata dé buli hoi, háñrottí ai mazottí maribálla kucíc uggúa goijjé. Ítarar buddí niroc de yián Rohingya hoóde lofzó asé de tarík bekkúnot Musolman ókkol hoi leká asé. yián loi sabit ói giyé goi, ziyán bekuf ókkole thár no goré. Rohingya ókkol zodi Rakhain óile, Rakhain ókkol Musolman accíl de ówa foribó, yá yó dindar edde forozgar. Asolot Bangali ókkole ítarar torikot Rakhaingore Mog hoó de doijjat dahait hoi mataito de. 1824ot British foillabar Bormat hamla gorí fare fán Rakhain ókkole tulí diyé de matai nizai, Feñrai ókkole diyé de hátiyar edde hurak loi lockor uggúa banai Britishor ekulti modot goijjé. Lockor ibare Britishe Mog Army hoi mataito. Tarikore ferokbazi no gorón sa, zodi goille nái de izzotor dua guri guri óibo de yián faida óibo de. ANR hóborore towajjo di diyan diyo de yiánolla cúkuriya ada gora zar.